A ty chujku, to co, ty jak teraz w szkole, jak stoisz, chłopczyk? Czujesz? Jak stoisz do pici, ty tam z rozluczeniem? Co? Ty chuju, a to zażresz do pici, ty macery? Nie chcę, ja nie Ty chcę. zażresz, ty utory macery, ty do pici tam! Nie, ja nie chcę robić. Babo, po co jest? Babo! To ta picia stara. Ale to te moje włosy głupie, ale pojebane są. Picia są głupa, nie? Ty chuju, tak szak, nie jem się z tym jedzeniem tyle do pici! Bo widzisz macery, zażer to! Nie chcę. Nie. To zażer, widzisz! Ty chuju, ty chuju stary! Do pici ty macery tam! Nie piči na jacu, ktorým? Ty chuju! To nie, že chujú do piči, no. Ty tam, daj pokoj, chlapci do piči, bo už si príjemem ja ulici doraz. Ty fulem piwo piješ, ty kokot stary! No ale co, však pivo dobre. Co do piči? Co ty chceš do mnie? To co ty tu z rukama rozmetujesz, ty chuju? Co ty tu z rukama na mnie jebiesz? To ty co sobie думаешь, co ty ten furt to piwo będziesz pizał, tam chuj, bo robota wolka stoi do pici, macery ty tam! No, czujesz, a baba tam do pici, Ja a nie ty... chcę, ja nie chcę jeść. To nie patrz na mnie na chuja, ci utorym nie patrz, do pici, to budujesz rysnie klapet wam utorym wszystkim tu, to zożesz ci utorym. To nie piču, na jeho teraz si ktorým stará pičo. Ta pale, a ty stary chuj, to ty żresz do pici, tylem żresz, tłusty si, a moje włosy co? Chuj, popatrz tam, wyżeram, jak picia! Ježiš Bože, tato je šveto, to skurvený.